Хит-ТВ арнасымен Samsung байланыс жүйелері сіздерге тосын сый жасаудан еш қашан жалықпайды. Жаңа жыл қарсаңында қалайсың бағдарламасына хабарласып, біздің шығармашылық топтың дайындаған арнайы сұрақтарына жауап беріп, Samsung S3 маркалы байланыс құралын ұтып алуыңызға бар жағдай жасалған болатын. Басты шарт SMS орталыққа жылдам әрі белсенді түрде хабарлама жолдау керек. Міне, көптен күткен сәт те жетті. Дегенмен бақытты жандардың сұхбат алу мүмкіндігі енді туды. Құрметті көрермен, жеңімпаздар анықталды. Олардың есімі? Менің атым Султан Болат. Часым 22-де. Меня зовут Бимурзаев Рустам Полопекович. Тағдырдың тосын сыйын жібермеген Нұрсултан мен Рустам ғаламтор желісін пайдаландып, жүргізушілердің қызықты сауалдарына аянбай жауап беруінің арқасында жеңіске жетті. Бірнеше сұрақ қойды. Мысал айтқанда, дүниежүзінде қай елде жаңа жыл мейрамы көп болады деген. Сол Индияда болады екен негізі, 30 рет болады. Пример был один вопрос. Шведский Санта-Клаус подарки приносил под елку. Точнее, получали шведы пачки под елкой, а немцы получали подарки в подоконнике. Я благодарен компании Samsung и канал Hit-TV. Негізі Hit-TV каналына рахмет, және де Samsung компаниясына. Аталмыш жеңіске жетуге сәттілік те серік болған ақиқат. Достар, сіздерге айтарымыз, армандар орындалады, және Hit-TV мен Samsung ұялы байланыс құралдары оны жүзеге асыруға әр қашан дайын.